bedwar. O cenod Badr Arglwydd, y Feiar Fawr y Gyd, ac am eich iachawdwriaeth Walianaf Edd. Mynegodd ei ogoniant, siarter chafed yw. Mae'n ben gornif y dyddiau, mae'n arglwydd dynol rhyw. Rwyf efo aberth moriant yn brynodd ger ei thro, yn brydfer mewn sancteiddwy, Walianaf Edd Sion, ac ofned o briadur, yr hwn sy'n dal y byd. Yna wen ar haid yn nefoedd, Emyn Dyfnod. Bore da i chi gyd, a gai unwaith eto diolch yn gynnes iawn i chi am y gwahoddiad i ddod yma. Mae wirioneddol yn braint cael bod yn eich plith chi, yn y cnawd fel petai ar ôl llawer i hir yn ymynysu bob un ohono ni, wrth i ni gamu'n betrus iawn allan o'r cyfnod clod. Ond mae'n falch iawn i'ch gweld chi gyd yma'r bore yma, diolch yn fawr i chi. A'r rhai sy'n ymuno â ni'n rhysio y bore yma, gobeithio cawn ni bendith yn mynd i gilydd. Dwi am gyflwyno 2 ddarlleniad i'ch sylw chi y bore yma. Dyn y gwir, nid fi sydd wedi dewis nhw, achos dyma'r 2 ddarlleniad sy'n cael eu hargymell ar gyfer heddiw ar y rhestr ddarllen rhyngwladol, yn y llithiadur fel petai. Ac mae'r 2 ddarlleniad yn ymwneud â chyfraith Moses, ac mae'r 2 ddarlleniad yn perthyn i'w gilydd yn yr ystyr yna. Dwi'n mynd i ddefnyddio fersiwn Beibl.net ar ei cyfer. Y darlleniad cyntaf felly o lyfr y Salmau, Salm 119, adnodau 1 i 8. Mae'r rhai sy'n byw yn iawn a gwneud beth mae cyfraith yr arglwydd yn ei ddweud wedi bendithio'n fawr. Mae'r rhai sy'n gwneud beth mae'n dweud ac yn rhoi eu hunain yn llwyr iddo wedi ei bendithio'n fawr. Dydyn nhw'n gwneud dim drwg, ond ymddwyn fel mae eisiau. Rwy ti wedi gorchymyn bod o ddynion i gael eu cadw'n ofalus. O na fyddwn ni bob amser yn ymddwyn fel mae dy ddeddfau di'n dweud. Wedyn, byddwn ni ddim yn teimlo'n cywilydd wrth feddwl am gorchmynion ni. Dwi'n diolch i ti o waelod calon wrth ddysgu mor deg ydy dy reolau. Dwi'n mynd i gadw dy ddeddfau, felly paid troi cefn arnau'n llwyr. Ac wedyn mae'r ail darlleniad sydd wedi lewis ar y cyfer ni yn dod o Efengyl Marc y bore yma. Y cefndir ydy bod Iesu a'r disgyblion wedi ymgynnull yng Nghwrt y Deml ar ôl cyrraedd Jerusalem. Ac mae'r Iesu wedi dechrau pregethu'r torfeydd, a mae'r ysgrifenyddion a phrif swyddogion y Deml yn dechrau poeni nawr, achos maen nhw'n gweld bod hwn yn tanseilio i awdurdod nhw. Ac felly maen nhw'n trio i ddal o. Ac maen nhw'n trefnu i ofyn cyfres o gwestiynau sydd gobeithio yn trio i ddal. Ond wrth gwrs mae'r Iesu'n llwyddo i ateb pob un cwestiwn yn llwyddiannus i hwnt ac ennill dorf drosodd ar ei ochr.
Ac yna, wedi hynny i gyd, dyma hyn yn digwydd. Roedd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith yn o'n gwrando arnyn nhw'n dadlau. Pan welodd bod Iesu wedi rhoi ateb da iddyn nhw, gofynnodd yn tai gwestiwn iddo. O'r holl orchmynion i gyd, pa un ydy'r pwysica? Atebodd Iesu, y gorchymyn pwysica di hwn. Gwrando Israel, yr arglwydd ein Duw ydy'r unig arglwydd. Rwyt ti garu'r arglwydd y Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. A'r ail ydy, rwyt ti garu dy gymydog, fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Does dim un gorchymyn sy'n bwysicach na'r rhain. Rwyt ti'n iawn, athro, medda'r dyn. Mae'n wir, un Duw sydd, a does dim un arall yn bod. Ei garu a'r holl galon, ac ar holl feddwl, ac ar holl nerth sydd yno ni sy'n bwysig. A charu cymydog fel yr ydym ni'n caru'n hunain. Mae hyn yn bwysicach na'r aberthau llosg a'r offrymau i gyd. Roedd Iesu'n gweld oddi wrth ei ymateb ei fod wedi deall, a dywedodd wrtho, dwi ti ddim yn bell iawn o deyrnas Dduw. Rwy'n am i gawn ni fyfyrio ar y darlleniad yna yn nes ymlaen. Ac fel dwi'n dweud, mae'r darlleniadau yna wedi cael ei darllen mewn eglwysi Gristnogol ledled y byd y bore yma, achos bod nhw'n dod o'r lleithiadur. Ac mae hynny rhoi rhyw wefr arbennig i ni bob sydd wrth feddwl am hynny. Ac fe gawn ni fyfyrio arnyn nhw, fel dwi'n dweud yn nes ymlaen. Rwy'n glywys i sôn bod y plant sy'n mynd i ddod ymlaen i ddweud adnodau, os oes adnodau gen unrhyw un. Mae Mathew wedi gwneud i'r ran yna ar ddechrau y barod chwarae teg. Wel, diolch i ti, Mathew, am ledio'r emyn y gynnar. Oes, mae yna rhaid eich gewr mynd i ddod yma. Dwch chi'n mynd i rannu. Teio, chi'n arfer bod. Chi'n arfer mynd at y microffon i ddweud gafno? Ie, bydd hynny'n syniad o pawb eich clywed chi trwy'r gafno, ie? Dechrau di ar pen. Adolwch yr arglwydd mewn Llywelyn Duw o'i blaen ef a Cham. Da iawn ti. Edrychaf ti ar mynydd o ble y ddaw yn hymorth. Da iawn ar ddechrau. Yr arglwydd sy'n gofalu amdano ti. Diolch yn fawr iawn. Doedd di fan hyn i ddweud hwnna eto, cos mae hwnna yn machdi uchel i ti, dydi? Na ti, da ni'n mynd i weld ti, mae'n cael godi di fyny. Reit, at y microffon. Mae ffil bara bywyd. Da iawn, o'n i'n werth glywed hwnna yn rhaid dros. A ti di gael talu yn gwybod dweud? Yr arglwydd yw fy migael. Yr arglwydd yw fy migael. Da iawn ti, da iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich adnodau. Ac dwi am ddweud stori bach wrth chi gan bod chi wedi mynd i drafferth i fod yma i ddweud adnodau wrth ei bore yma. Na i aros yn fan hyn i ddweud yr stori os da chi ddim yn beidio. Stori ydi hen stori am hen brenin oedd yn byw ers dalwm mewn gwlad yn bell i ffwrdd. Ond bod hi'n hen stori, mae'n stori sy'n werth i hadrodd i ddweud heddiw hefyd, achos mae'n stori sy'n deud rhywbeth pwysig iawn wrth ni. A fel hyn mae'r stori'n mynd. Un tro, o'n y brenin yn rheoli gwlad. Ac roedd o'n brenin da iawn, brenin doeth iawn, a pawb yn meddwl y byd ohono fo. Ac roedd o'n gweithio'n galed ofnadwy fel brenin. Ond yn anffodus, roedd o'n wedi blino'n ofnadwy am bod o'n gweithio mor galed. Ac felly dyma fo'n meddwl ryw ddwrnod, mi fydd yn braf gadael ni'n gallu ymddeo. Ond dwi'n nhw'n gallu ymddeo, achos does gen i ddim mab, a does gen i ddim merch i gymryd y doron yn felly. Felly be allai wneud? A fe fo'n meddwl yn hir am hyn. Ac wedyn dyma fo'n cael syniad. A dyma fo'n troi at ei swyddogion ac yn dweud wrthyn nhw, dwi eisiau chi fynd rownd y wlad, a dwi eisiau chi ffindio y 10 plentyn gorau yn y wlad. Mae da chi'n meddwl byddai'n gallu fy nili ni i fod yn brenin. Felly dyma'r swyddogion yn mynd, ac maen nhw'n chwilio am 10 plentyn, rhai fel chi, fath i'r tu blaen y bore, i reoli'r wlad i fod yn brenin neu'n brenhines. A phan dewiswyd y rhain pan oedd y swyddogion wedi dewis, dyma'r brenin yn dweud, dewch i gyd i'r palas. Ac fe ddeithon nhw, a phan gyrraeddon nhw'r palas, dyma nhw'n rhoi hadyn blodyn i bob un o'n hyn.
un i bob un i'r 10, ac wedyn yn dweud wrthyn nhw, dwi eisiau chi fynd i ffwrdd, a dwi eisiau chi dyfu yr hadyn bach yna. Dewch yn ôl at ein mewn 3 mis, ac wedyn byddai'n edrych ar beth sy'n wedi tyfu o'r hadyn, a byddai'n penderfynu pwy sy'n mynd i gael bod yn brenin neu'n brenhines ar ôl ni. Wel, oedd y plant di gyffroi ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n mynd adra. Ac oedd na un hogyn bach yn ei canol nhw, nawn ni alw fo'n Nedw, ond Nedw ni canol nhw, dyma fo'n mynd adra, gofyn i'w dad a'i fam, allai gael pot bryd. Dyma fo'i'r ardd, llenwi'r pot bryd gyda ffryd, ac yn rhoi'r hadyn i mewn ac rhoi dŵr am ei ben. Codi bore wedyn, edrych ar dim byd. Edrych ar ail ddwrnod, dim byd. Wir i chi, oedd o'n edrych ar y potyn yma bob dydd yn edrych i weld os oedd yr hadyn wedi tyfu. I fod o'n mynd â fo allan i'r haul, i fod o'n rhoi digon o ddŵr iddo, oedd y bys yn tyfu. A dyma Nedw'n dechrau poeni, a dyma fo'n gofyn i'r plant eraill, ydy hadyn chi wedi tyfu? O do, medda un ohonyn nhw. Mae gen i blodyn mawr melyn. Un coch sgen i, medda un arall. O, mae'n fi'n bob lliw, medda'r trydydd. Ac fel hyn roedden nhw yn canmol beth wedi tyfu o'r hadyn. Wel, fe ddath yr amser i fynd nôl i'r palas i ddangos i'r brenin pwy oedd wedi tyfu'r blodyn gorau. A Nedw ddim eisiau mynd. Oedd o'n dweud wrth gyda enw, oes y pwynt ti'n mynd, oes am byd wedi tyfu yn y pryd yma. Ond mynd nath o, cyrraedd y brenin, a dyma'r brenin yn edrych ar y potiau pryd i gyd ac yn cerdded ar hyd yr hes. A dyma fo'n stopio wrth potyn Nedw ac yn dweud, dyma y plentyn sy'n mynd i fod yn brenin yn fy lle i. Ac yn codi dechrau yn edrych yn hurt efo. Pam bod yn dweud hynny, achos os yn byd wedi tyfu'r potyn Nedw. Ac medda'r brenin, chi bod be medda fo, o'n i wedi chwarae tric arno chi. O'n i wedi rhoi prawd i chi. Cyn rhoi'r hadau i chi, nes i derwyn nhw gyd mewn dŵr berwedig. Felly bydden nhw bys yn tyfu, bydden nhw bys yn egino, bydden blodyn bys yn tyfu o'r hadyn. Ac yn tyfu'n gweld, mae gen ti blodyn, mae gen ti blodyn, mae gen ti blodyn, mae gen ti... Di chi gyd wedi twyllo'n do nhw. Do, medden nhw, ond am byd wedi tyfu, felly fe ddefnyddio ni hadyn arall. Ond Nedw, meddwl, fys di'n onest. O ti di dod, o ti di cyfadde nad os dim byd wedi tyfu. Dyna'r math o berson dwi eisiau i nilyn i meddwl. Rwy'n sy'n onest, rwy'n sy'n dweud y gwir bob amser, rwy'n sy'n wynebu'r canlyniadau, a rwy'n sy'n digon dewr i gyfaddau fod o'n meddwl i fod o wedi methu. Ac roedd pawb yn y wlad yn meddwl, wel, dyna brenin da sydd yn y dyfodol. A dyna ddigwyddodd, fe ddath Nedw yn brenin, ac roedd o'n brenin ardderchog ar y wlad o'r wedyn fydden nhw. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am ddweud eich adnodau bore yma, ac pob wyl i chi pan byddwch chi'n mynd i'r ysgol sy'n. Ac yn ni'n troi at yr emyn nesaf, emyn 312, o nefol a ddwyn oen sy'n llawer well na'r byd, a llioedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a sgariad bryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 312.
Da ni wedi dod at ein gilydd y bore yma yn enw Duw, grym, daioni a chariad, ac yn enw Iesu Grist, a dreuliodd i oes yn dangos ystyr hynny i ni. Gadewch i ni felly lygu pen mewn gwedd. O dad neu fel, diolch i ti am y fraint o gael dod at ein gilydd unwaith eto'r bore yma, wyneb yn wyneb fel hyn. Ar ôl tymor o gadw pellter, da ni'n diolch i ti am y braint o gael gweld yn gilydd y bore yma. A da ni'n dod o dad, nid am bod ni'n teimlo'n digon da i gael perthynas efo ti. Nid am bod ni'n meddwl bod ni'n deilwng o gael cyfasrach efo ti. Ond yn hytrach am bod ni'n sylweddoli yn bod ni angen help i fyw yn bywydau. Da ni gyd yn cydnabod yn bod ni wedi methu cyrraedd safona a osododd Iesu Grist ar y cyfer. Da ni gyd yn sylweddoli yn bod ni yn ystod yn hoes wedi llithro sawl gwaith oddi ar y llwybr. Ond y bore yma dad, da ni'n gofyn i ti yn cynnal, a'n gosod ni unwaith eto i gerdded llwybrau Iesu Grist. A helpa ni i allu byw i fyny i'r safona o osodwydd ganddo fo. Helpa ni i wneud yn hunain yn well disgyblio ni Iesu Grist, i arddel y gwerthoedd gorau. Dyn ni'n sylweddolio dad yn bod ni'n byw mewn cyfnod rhyfedd, lle mae llawer iawn o'n cydnabod ni am teuluoedd ni falle. Yn betrus iawn wrth ddod allan o'r cyfnod clo. Mae rhai pobl mwy a mwy efallai yn ofni'r ansicrwydd y dyfodol. A'r bore yma, da ni'n gofyn i ti, helpa ni fod yn nerth i'r bobl hynny. Oedd i obaith yr efengyl disgleirio drwy'n bywydau ni, i'w nerthu'n nhw, i roi ystyr i'w bywydau, i roi'r dewlder iddi gweitha, i ddiw bywyd sy'n mawrygu enw di. O ddiw tragwyddol pan da ni'n edrych o'n gwmpas o da ni'n gweld y fath lanast da ni wedi greu o'r byd yma. Da ni'n gofyn i ti'r bore yma am dyfaddiant. Pan da ni'n gweld cymaint o'n cyddynion yn byw mewn angen ac mewn tlodi. Pan da ni'n gweld cynifer o bobl bregus yn cael trafferth i gael 2 ben llun yn dydd. Helpa ni o dad i fod yn hael ein cefnogaeth i'r asiantaethau hynny sydd yn helpu pobl bregus ble bynnag y bod yn y gymdogaeth hon a dros y byd i gyd. Da ni'n meddwl yn arbennig y bore yma am yr arweinwyr hynny sydd wedi dod yn hyd yn yr Alban ar gyfer y gynhadledd dynged dibennol ar y ddyfodol yn planet. Rho ddelwder iddyn nhw, rho weledigaeth iddyn nhw, i wneud y penderfyniadau iawn wrth iddyn nhw wynebu pynciau anodd. Rho ddoethineb iddyn nhw fel eu bod nhw'n gweithredu byd y tlota a'r mwyaf bregus, achos da ni gyd yn sylweddoli, mae'r bobl hynny fydd yn dioddau gyntaf oherwydd effeithiau andwyol a brawychus yr hyn da ni fel dynion wedi wneud i'r blaned hon dros y blynyddoedd. Ar adegau, da ni fel eglwys o dad yn cywilyddio bod y eglwys di yn ymddangos weithiau mor dyfeisog mewn byd mor glawr. Bod eglwys di yn ymddangos mor ddi-rym mewn byd mor anghyfiawn. Bod eglwys di
yn ymddangos yn ofnus ac yn betrus yng nghanol anghyfiawnder. Mae'n digon hawdd i ni o dad gyflwyno treiniau byd i gofal di a gofyn i ti ofalu amdanyn nhw. Fel pe mae hynny'n rhyddhau ni o bob cyfrifoldeb. Ond y bore yma, atgoffa ni o'r newydd, mae dim ond sŵn ni yn medru i weithredu, ac mae ni wedi dy ddwylo ni ar y ddaear hon. Mae'n braint ni ydy cael bod yn gwasanaethu dewyllus di, yn cyflawni dewyllus di, ac yn bod yn dwylo i ti bynnag yma ar angen. Gofynnwn am dy bendith ar y rhoedfa hon y bore yma, Dad. Oedd i'r cyfan gaeth ei ddweud bod yn gymeradwy ger bron ni. Oedd i'r cyfan mae'r eglwys yn ei wneud bob amser bod yn berthnasol i broblemau'r byd o gwmpas. Oedd i'w chlaw popeth. Oedd ni yma yn eglwys y crwys ac yn bob eglwys arall, oedd yn dyrchafu enw di bore yma, ac yn dathlu'r ffaith mae Duw cariad wyt ti. Gad i ni felly deimlo dy bresenoldeb di yn y plith ni. Dduw gobaith, goleuad fflam newydd yn calonna, drwy Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Drawn ni at yn hemyn nesaf, sef hemyn rhif 839. Arglwydd Iesu, llanwyd eglwys a phlan ysbryd i dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygaid gallu canfod dan griennu dyn ei bryd. Disgyw dwylo estyn iddo, win a golew Calfari. 839. Amen.
gen i ffrind yn byw yn Sir Fôn, sydd yn arbennig o fedrus efo'i ddwylo ac yn cymryd balchder mawr iawn mewn adfer hen beiriannau. I leint mawr o fel mae'n digwydd ydy ceir clasurol. Hynny ydy, unrhyw gar sydd, wel, o leia 60, 70, 80 mlynedd oed, un na hynny weithiau. Mae o'n ymhyfrydu mewn ail-greu campweithiau y peiriannwyr gwreiddiol a roddodd y cerbydau yma at ei gilydd o'r oes o blaen. Ac mae o'n gwneud hynny, nid mwyn unrhyw elw personol, dim mwyn unrhyw glodd personol, ond yn hytrach fel teyrnged i orchestion peiriannwyr gorffennol. Adfer a mawrygu treftadaeth beirianyddol os ydych chi. O dro i dro, mi fydd o'n ffonio fi ac yn dweud, dwi wedi prynu car newydd. Pan mae o'n dweud hynny, dwi'n gwybod beth mae'n feddwl, lwmp o rwd. Yn aml iawn, dyma o'n sôn amdano fod i dwy echel o 4 olwyn a dyna'r cyfan. Dim corff, dim lliw, dim seri, dim byd. Ond dwi'n gwybod, ymhen ychydig fisoedd pan wela i y drychiolaeth yna unwaith eto, mi fydd wedi ail-greu car fel byddai o'n newydd sbon o'r showroom fel pethau yn dysteb i'r sawl a greodd y car yna yn y lle cyntaf. A wedych chi, mi fyddai'n meddwl amdano fo weithiau pan fyddai'n darllen y Testament Newydd. Achos mi fyddai un edrych ar ambell i adran yn y Testament Newydd, ambell i adnodau. A'r cwbl dwi'n ei weld ydy adnodau. Pan dwi'n edrych ar ei creadigaeth, ond dwi'n weld ydy lwmp o rwd. Mae o'n gweld tu hwnt i hynny. A diolch i drefn, mae yna esbonwyr goleuedig modern sy'n gallu mynd â ni y tu hwnt i ambell i ddarn o hanesydd yn y Testament Newydd. A sy'n gallu rhoi goleuni a ffresni newydd i ni ar y darlleniadau. Cymrwch chi'r ail darlleniad y clywson i bore. Mae hwn yn digon hawdd ar y wyneb yn dydi. Mae yna arbenigwr yn y gyfres yn dod at Iesu Grist a mi o'n gofyn iddo fo. Pa un ydy'r gorchymyn pwysica? Ac mae Iesu'n i atab o fel clwsor i ac yn dweud, car dy gymydog, car darglwyd y ddew a tholl galon, ac a tholl enaid, ac a tholl nerth. Ac mae Iesu'n mynd ymlaen eto yna i ateb cwestiwn nad ydy'r dyn dim wedi ofyn. Achos mae Iesu Grist yn dweud, a'r ail ydy, rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu i dy hun. Nad ydy'r person ddim wedi gofyn am yr ail o'r chyfyn y gwbl. Dyfynnu mae Iesu Grist, wrth gwrs yn dweud. Dyfynnu o weddi enwog y Shema. Gweddi y bydda bob plentyn o iddew yn ei gwybod o'r cryd bron iawn. Gweddi sy'n seiliedig ar adnodau yn llyfr Deuteronomium. Dyna ni sail y Shema, y weddi bwysica yn y grefydd i ddewig i gyd. A dyma chi galon yr adnodau a ddefnyddir. Gwrando Israel, yr arglwydd ein Duw ydy'r unig arglwydd. Car di'r arglwydd y ddew a tholl galon, ac a tholl enaid, ac a tholl nerth. A mae'r geiriau hyn yr wyddwn ni'n gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Ac wedyn mae'r darlleniad yn mynd ymlaen ac yn dweud, rwy ti i roi y geiriau yma ar bors dy ddrws. Ac yna'r geiriau wrth gwrs yn dweud yma llawer iawn o iddewon werthu halen yn ei gosod yn y mezuzah ac yn ei gosod ar bors y drws fel bod nhw'n ei cyffwrdd ac yn ei cusanu allan bob tro maen nhw'n mynd i fewn ac allan o'r drws o'r tŷ. Wel, mae'r dyn yn y deml yn deall hynna i gyd wrth gwrs o ateb Iesu Grist, Iesu Grist gorfod egluro hynny ddyn nhw. Ac mae'r dyn felly'n troi at yr Iesu ac yn dweud, rwy ti'n iawn athro, mae'n wir un Duw sydd, a does dim un arall yn bod. Ei garu ef a'n holl galon, ac a'n holl feddwl, a'r holl nerth yno sy'n bwysig, a charu cymydog fel rydym yn caru'n hunan. Mae hynna'n bwysicach na'r aberthau llosg a'r offrymau i gyd. Rwy'n mae Marc yn mynd ymlaen i dweud, roedd Iesu wedi gweld oddi wrth ei ymateb, i fod wedi deall.
A dywedodd wrtho, dwi ti ddim yn bell iawn o deyrnas Dduw. Ond ta, mae hynna'n eiriau diddorol, dwi ti ddim yn bell iawn o deyrnas Dduw. Yr ydy, dwi ti'n yn rhan o deyrnas Dduw. Dwi ti'n yn agos i deyrnas Dduw, ond dwi ti ddim yn bell iawn o deyrnas Dduw. Mewn geiriau eraill, awgrymu mae'r Iesu'n bod y dyn yma wedi deall beth ydy teyrnas Dduw, ond dydy o ddim yn byw y gwerthoedd hynny eto. A falle bod hwnna'n rhywbeth y dylen ni gyd bod yn gofyn i ni'n hynny yn y bore yma. Os ydym ni wedi deall o gwbl, ai jyst wedi deall beth ydy ewyllus Dduw ydym ni, neu ydym ni'n byw ewyllus Dduw. Wel, fel o'n i'n sôn ar y dechrau, mae'r ddau ddarlleniad y bore yma yn ymwneud â chyfraith Moses, sef y gyfraith y bydda bob plentyn a Iesu Grist yn ei plith wedi cael I trwytho yn nhw yn blant yn Israel yn y cyfnod hwnnw. Rwy'n ta, mae'r llithiadur dros yr chydig wythnosau diwethaf yma, y rhestr ddarllen sydd wedi cael ei chynnig I ni dros yr wythnosau nesaf yma, wedi rhoi sylw mawr I blant fel mae'n digwydd. Ac I ddeall arwyddocad cyd-destun y darlleniad yma bore yma, mae rhaid I ni atgoffa'n hunan o hynny. Bob tro roedd Iesu Grist eisiau gwneud pwynt o bwys, mae o'n galw plentyn atyn nhw. Mae o'n gosod plentyn yn y canol, ac mae o'n dweud edrychwch ar y plentyn yma, ac mae o'n creu rhyw wirionedd o hynny. Wel, un diwrnod, mae Ioan yn troi at Iesu Grist, ac mae o'n dweud, mae'na broblem yna, Ioan. Da ni wedi gweld rhyw bobl draw yn dyn nhw'n perthyn I ni, ond da ni wedi gweld nhw'n iachau yn dy enw di. Ond paid y poeni, meddwl oedd Iesu Grist, achos da ni wedi rhoi stŵr iddyn nhw, da ni wedi deud y drefn iddyn nhw, da ni wedi gwachar nhw, da ni wedi deud nhw, dyn nhw ddim I wneud hynny eto, achos dyn nhw ddim yn perthyn I ti, dyn nhw ddim yn perthyn I'n criw bach ni. Ond mae ymateb Iesu Grist yn dipyn o sioc yn nhw, achos mae Iesu Grist yn ei leid ydy, pidwch a gwneud hynna, os ydy'r rhain yn gwneud daioni yn yn enw ni, wel, fydda'n ddim llawer yn byd bod o'i le arnyn nhw. Maen nhw'n hollol ni. Y gwneud daioni sy'n bwysig, dim pwy ydyn nhw. Ac wedyn mae o'n troi at y plentyn, fel dwi'n dweud. Ac mae o'n dweud, pwy bynnag sy'n gwneud I un o'r rhai bach yma, sy'n credu yno fi, bechu, byddai'n well iddo gael ei daflu i'r môr, gyda maen melyn wedi rwymo am ei wddw. Ond mae'r hefyd yn ymlaen I ddeud rhywbeth od iawn. Os ydy dy law yn gwneud I ti bechu, torred I ffwrdd. Os ydy dy droed ti'n gwneud I ti bechu, torred I ffwrdd. Os ydy dy lygad ti yn gwneud I ti bechu, tyna hi allan. Rwy'n mae hynna yn eiriau heriol iawn yn dydi, heriol iawn. Maen nhw'n ddychryn a dweud y gwir yn dydi. Ond y gwir amdani, dyn nhw rioed wedi bwriadu I cymryd yn llythrenol wrth gwrs. Defnyddio iaith liwgar heriol I bwynt y Maria sy'n dweud. A hynny i'n hannog ni I ddiw bywyd llawn, bywyd yn ei helaethrwydd, bywyd yn seiliedig ar werthoedd teyrnas Dduw, ac nid caniatáu I ni'n hunan bod yn chwystyr I neb arall adnabod gwir neges yr Efengyl. Mae'r rhybudd yna'n gweithio ar ddwy lefel yn dydi. Yn y lle cyntaf, mae Iesu Grist yn deud wrth I ddisgyblion, pidwch a creu ni yn nhw. Os dyn nhw yn bancw yn gwneud daioni, pidwch a'i gwachar nhw, sy'n ma'n nhw'n gwneud daioni. A hynny sy'n bwysig. Peidiad I ni chwaith sy'n darllen yr adnodau hynny. Peidiad ni a creu rhaniadau. Yn enwedig felly, lle nad i'r rhaniadau ddim yn bod. Rhaniadau rhwng crefyddau, rhwng enwadau. Rhaniadau o fewn yr un enwad hyd yn oed. Gwae ni os byddwn ni'n rhwystyr I unrhyw un ddod at Iesu Grist oherwydd yn bod ni wedi creu rhaniadau. Mae agwedd Iesu Grist yn gwbl gynhwysol a diamod yn dydi. A'r hyn mae o'n I ddeud wrth y disgyblion ydy. Diolch mach pwy ydyn nhw. Y peth sy'n bwysig ydyn nhw ydy bod nhw'n gweithredu. Y gweithredu sy'n bwysig. Ac wrth fynd ymlaen I sôn am dorri aelod oddi ar y corff,
Yr hyn mae'n ei ddeud ydy, mae gweithredu yn bwysicach nag unrhyw gredo neu unrhyw ddogma. Fewn ni nôl at hynna mewn eiliad. Ond yn ail, mae o'n ei rhybuddio nhw hefyd i beidio peri niwed i unrhyw blentyn yn dydy. Fel o'n i'n dweud, mae'r thema o groesawu plant wedi bod yn amlwg iawn yng ngweinidogaeth yr Iesu Grist drwy draw. A hynny wrth gwrs mewn oes pan o'na ddim statws i blant nag oedd. Oedd plentyn yn neb nag oedd, dim hawliau, dim statws o gwbl. Ond mae Iesu Grist yn chwyldroi hynna'n llwyr ac yn gafal mewn plentyn ac yn dod â fo i'r canol. Ac mae'n briodol iawn bod ni'n meddwl am hynny yn y dyddiau yma dydy. Yn Lloegr roedd mis yma, sydd yn gorffen rwan, mae o ddynodi yn fis i ganolbwyntio ar hawliau plant ac oedolion bregus mewn capeli. Ac mae yna fwriad i'r un peth digwydd yn Nghymru yn y flwyddyn newydd gobeithio. Nôl yn mis Medi, os ydych chi'n cofio, mi welson ni gyhoeddi adroddiad ICSA fel roedd yn cael ei alw, sef yr adroddiad oedd yn edrych ar gam-drin plant mewn sefydliadau crefyddol. Ia, sefydliadau crefyddol, mewn eglwysi, mewn capeli, cam-drin plant. Ac mae'r ymchwiliad yma, dran gaderyddiaeth yr athro Alexis Jay, wedi bod yn eistedd ers 2015 ac wedi edrych ar nifer o achosion ac wedi gwneud nifer o argymhellion. Ac mae'r ffeithiau wrth allan o'r adroddiad, dwi'n siŵr bod chi wedi gweld adroddiadau ar y teledu amdano. Mae'r ffeithiau wedi bod yn ddychrynllyd mewn sefydliadau crefyddol. Does na'r un enwad wedi dod allan ohoni'n da iawn. Yr hyn mae'r adroddiad wedi dangos ydy nad dan ni fel capeli, fel eglwysi, ddim wedi gwneud gwaith da iawn o ddiogelu plant rhag cael eu cam-drin mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ac yn syth ar gynffon cyhoeddi'r adroddiad yma. Fe gyhoeddwyd adroddiad tebyg yn Ffrainc. Chi'n cofio hwnnw? Oedd hwnna ddechrau'r mis yma. Oedd yn dangos methiant triennus yr Eglwys Gatholig yn Ffrainc i amddiffyn a gwarchod plant dros y blynyddoedd. Wel ta, well i mi egluro ar brys na ddaru'r adroddiad i edrych ar yr enwadau angydffurfiol yng Nghymru, pe bai nhw wedi gwneud pwy a wyr be fydda'r canlyniadau. Ond mi fedrwn ni wrth gwrs ymhyfrydu ac ymfalchio'n medrwn bod gynna ni y panel diogelu plant ac unigolion bregus rhwng y presbyteria gyda ni bynwyr a'r bedyddwyr sydd yn gwneud gwaith ardderchog wrth gwrs yna yn gwirio cefndiroedd pobl cyn iddyn nhw weithredu fel plant, yn gosod gweithdrefnau a pholisiau yn ei lle ac maen nhw'n canmol yn fawr am eu gwaith. Pwy bynnag sy'n gwneud i un o'r rhai bach yma sy'n credu yn o'r i bechu byddai'n well iddo gael ei daflu i'r môr gyda maen melyn wedi rwymo milddw. Felly mae un o'r asiantaethau'n Lloegr sydd yn cynghori eglwysi o bob math. Maen nhw'n galw hynna'n yn 31-8, 31-8. Wel, ar yr ôl gyntaf, mae hwnna'n swnio rhyw enwog yn dydi i asiantaeth sy'n gofalu am hawliau plant. 31-8. Ond tarddiad yr enw wrth gwrs ydy dod o lyfr y diarhebion, pennod 31, adnod 8, 31-8. Ac mae'r adnod hon yn dweud, siarad ar ran y bobl hynny sydd heb lais, ac amddiffyn y rhai sydd wedi colli popeth. Ac mi fyddai wedi bod yr un mor addas iddyn nhw fynd ymlaen at yr adnod nesaf, dwi'n meddwl, achos mae honno'n dweud, codad y lais o'i plaid nhw, barna'n gyfiawn, a dadlau dros hawliau rhai mewn angen a'r clawd. A dyna graidd neges Iesu Grist yn dweud. Dadlau dros hawliau rhai mewn angen a'r clawd. Y bore yma yn darlleniad o'r Efengyl Marc, da ni wedi ymuno ag Iesu Grist a'r ysgrybion ym Mhwrt y Deml. Ac yn amser Iesu Grist, wrth gwrs, ro'n areola llym iawn ynglyn â pwy oedd yn mynd i mewn i'r deml yn doedd. Gwragedd yn cael i'w gwahardd o rai rhannau gwragedd gweddwon yn arbennig. Plant yn arbennig. A hefyd, wrth gwrs, unrhyw un oedd efo'n nam corfforol. Yn ail lyfr Samuel,
Mae'r brenin Dafydd yn dweud yn hollol bendant ac yn ddi-gyfaddawr, ni chaiff y dall na'r cloff ddod i'r deml. Brenin Dafydd sy'n dweud yna yn ail lyfr Samuel. Ond mae'r Iesu'n herio hwnna i gyd. Mae o'n dweud, os ydy dy law di gwneud i ti bechu torau ffwrdd, os ydy dy droi ti, ac yn y blaen ac yn y blaen. Hynny di, dweud mae Iesu Grist yn dweud, y cawn i fynd i mewn i deyrnas Dduw yn gloff yn ddall, heb un llaw, cyn belled am bod ni'n helpu'n cyddynion. Mae o di gosod gwneud daioni, uwchlaw cyfraith y deml. Ac mae hynna hollol chwyldroadol. Does rhyfedd agos bod yr ysgrifenyddion a'r Phariseiaid wedi herio fo. Achos mae o wedi herio gwirioneddau sydd wedi gosod i lawr ers canrifoedd. Mae Iesu Grist yn dweud, mae gwneud daioni yn bwysicach na cadw unrhyw fan reola. Mae gwneud daioni yn bwysicach na dim. A does gen neb fan bonopoli ar wneud daioni. Chi'n cofio pan nath o'i mewn i ganol y deml, gweld y marsian diwyr a'r cyfnewidwyr arian yn gweithredu i wylltio fo'n acwn yn dod, mi ddoth chwip allan, mi chwipio nhw allan o'r deml, a mi bod o'n gweld nhw'n exploitio pobl eraill. Dyna'r y broblem, a mi bod o'n gwybod i bod nhw'n exploitio'r tlawd ar anghennus. Rwy'n mae'r darlun yna wedi glynu fo pob un ohono ni'n dydi, achos mae'n darlun mor dramatig o'r Iesu wedi gwylltio'n hel y bobl mae'n gyd allan. O fyddwch chi yng nghanol y darlun yna, mae yna un adnodd bach, na da ni ddim yn rhoi llawer o sylw iddi. A dyma di'r adnodd hwnnw. A daeth deision a chloffion ato yn y deml ac iachawod hwy. Yn y deml, Iesu Grist yn gwahodd yr union bobl. Roedd brenin Dafydd wedi dweud na ddylen nhw ddim dod i'r deml. Roedd y Phariseiaid a'r Sadwceaid a'r ysgrifenyddion a phawb arall ddylen nhw ddim dod i'r deml. Ac eto, a daeth deision a chloffion ato yn y deml ac iachawod hwy. A da ni'n tueddu anghofio mae'r adnodd bach yna, achos bod y stori o gwmpas yn un mor dramatig yn dyna. Dyna pam oedd yr offeiriaid a'r Phariseiaid wedi gwylltio efo Iesu Grist yn dweud. Dy droed, dy law, beth mae hynny'n feddwl? Wel, atgoffa ni mae Iesu Grist yn dweud. Os nag wyt ti'n cerdded yr ail filltir, rwyt ti'n creu uffern i chdi dy hun. Os nag wyt ti'n estyn llaw, rwyt ti'n creu uffern i ti dy hun. Os nag wyt ti'n gweld yr angen yn y clawg a'r anghennus, yna rwyt ti'n creu uffern i ti dy hun. A dyn ni gyd yn sylweddoli dyna. Os ydyn ni'n gadael i'r trecha dreisio, yna dyna sydd yn digwydd yn bod ni'n creu uffern i ni'n hunan ym mhobman. Mae'r uffern yna'n bodoli heddiw yn dydi. Da ni'n gweld effeithiau uffern yna yn cael ei trafod yn yr Alban, y bore yma gyda. Pobl wedi camddefnyddio'r blaned, pobl wedi bod yn rhy arus yn exploitio adnoddau'r ddaear. Ond mae Iesu Grist yn dweud, y gallwn ni wella popeth, dim mond i ni arddel y gwerthoedd mae Duw wedi creu ar ein cyfer ni. Y gallwn ni greu byd newydd. Rwy'n ta, dyn ni gyd yn gwybod pa fath o byd fydde hwnna. Byd lle nad oes angen bancio bwyd yna. Byd lle mae pawb yn cael cyflog teg. Byd lle mae'r anghennus yn cael cynhaliaeth deilwng. Byd lle mae'r economi wedi ei seilio ar degwch a chydraddodau. Byd lle da ni'n parchu'r amgylchfyd. Byd lle basa COP26 wedi gorffen ei gwaith erbyn hyn ar ôl yr holl blynyddoedd o drafod di-ddim. Byd lle mae gwledydd yn bodlon rhannu adnoddau gan gynnwys brechlyn yn erbyn y Covid yna. Byd lle mae bob plentyn yn ddiogel. Mae'r dyn a ofynodd y cwestiwn i Iesu Grist yn gwybod yn iawn beth ydy'r gorchmynion, oedd o wedi dysgu nhw fel Iesu Grist pan oedd o'n hogyn bach. Mi byddai o'n gyfarwydd ar gyfraith, yn medru adrodd y siem a cystadleuaeth.
Ac mae Iesu Grist yn dweud bod ti'n yn bell o dy le, ti'n yn bell o deyrnas Dduw. Ond, nes bydd o'n gweithredu yn unol ar hyn mae o'n ei gredu, dim ond ar y creion y byd o. A dyna'r her i ni'n ar bore yma. Ydyn ni'n bodlon troi yn geiriau yn weithredoedd, yn credo yn weithredoedd. A ni'n ar droswy cynhadledd COP26 fel hyn. Mae hwnna'n gwestiwn hollol dynedfennol yn dydi. Ond mae o'n gwestiwn i bob un ohono ni'na hefyd. Nid yn unig yn cyd-destun y blaned, ond yn cyd-destun yn ymwneud ni a'n cyd-dynion. Mwyn ei un. Ac mi glown i'r gorma droi at emyn 710. Emyn 710. Arglwydd Iesu disgyn gerdded, dwi y byd yn ôl y droed. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth y ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld y wyneb di. 710. Awn allan o'r addoliad hwn y bore yma, gan dderbyn yr her sydd na'r yn cyfernu yn yr Efengyl, a boed i ni fyw ei fywyd datgyfodedig a chyhoeddi ei gamnefedd a'i gariadeg yn fydd ein cyd-dynio. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chyfreithas yr Ysbryd Glân, a fyddodd gyda ni oll, dys bysoedd. Amen.